Хутаҫӑ хутаҫӗпе туяннине пулах сентресем ҫинчен сахӑр ҫухалнӑ. Уйрӑмах пысӑк лавккасенче ҫакнашкал ӳкерчӗк. Чӑвашстат кӑтартӑвӗпе республикӑра хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫпе тавар та хакланнӑ, вӑл шутра сахӑр хакӗ 8% ӳснӗ. Анчах та тавар туянакансем ытларах та теҫҫӗ, ҫавна май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тӗп хулари суту-илӳ вырӑнӗсенче тӗрӗслев ирттерчӗ. Тӗрӗслев ирттерекенсем чи малтан Калинин районӗнчи пӗр суту-илӳ центрӗнче вырнаҫнӑ пысӑк лавккара пулчӗҫ. Кӑнтӑрла тӗлне кунта апат-ҫимӗҫ илсе килчӗҫ. Сахӑра сутӑҫсем ҫӳлӗк ҫине вырнаҫтарнӑ-вырнаҫтарман, туянакансем ӑна темиҫешер хутаҫ илме тытӑнчӗҫ. Ҫур сехетрен сахӑр юлмарӗ. Пӗрисем тӑватшар, пилӗкшер, теприсем пӗрер хутаҫ туянаҫҫӗ. Ман шутпа, ытлашши илсе курни кирлӗ мар япала. Сахӑр пирӗн Раҫҫейре все равно пӗтмест вӑл. Пӗр кило уйӑха илсе курни, ман кажется, ҫителӗклӗ пулнӑ пек туйӑнать. Эсир хӑвӑр илмен? Ҫук. Пӗр кило илсе хӑварнӑ эпӗ малтанхи уйӑхра. Пире халь ҫителӗклӗ. Икӗ пачка илнӗ эсир? Ну, ман ҫук килте вообще. Ҫавӑнпа юка сапӑнчӗ 74 та тӑхӑрвунӑ пус. Унта, кунта йӳнӗ-ха. Яланах ҫавӑн пек вӗт-ха. Пӗрре илме пуҫласан пурте илеҫҫӗ. Пӗрне пӗри пӑхса илеҫҫӗ тата. Айӑп шутлап. Сахӑр пулать пуль реклама та параҫҫӗ вӗт-ха сахӑр складсенче пур тесе. Гипермаркет директорӗ Алена Владимирова каланӑ тӑрӑх, сахӑра кунта кунсерен кӳрсе килеҫҫӗ. Анчах ӑна темшӗн кӗске вӑхӑтра илсе пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа сахӑр ҫӳлӗкӗсем тепӗр кунччен пушӑ. Каҫсерен ӗҫ хыҫҫӑн лавккана кӗрекенсем ҫакӑнпа питӗ кӑмӑлсӑрланаҫҫӗ. Складра тата тавар валеҫекен центрта апат-ҫимӗҫ саппасӗ нумай пулни пирки калаҫҫӗ гипермаркет ертӳҫисем. Унсӑр пуҫне ҫӳлӗксем пушӑ ан пулччӑр тесе макаронпа кӗрпене халь кунта унчченхинчен 10% ытларах илсе килеҫҫӗ. Вӗсен хакӗсем яланхи пекех улшӑнаҫҫӗ. Пӗр таварӑнне ӳстереҫҫӗ, теприне акци ирттерсе йӳнӗрехпе сутаҫҫӗ. Хаксем ӳсни кӑна мар, мӗнесем те ҫук хӑшӗ-пӗри ассортиментсем. Пӗтнӗ кун. Хлопья вон халь кулпакпа илтӗм. Малтан йӳнӗреххипе пурччӗ, халь ҫук. Йӳнӗреххисем пурте пӗтнӗ, прилавкӑра ҫуккӑ. Или кӑлармаҫҫӗ пока. Сахӑр песок ҫине хӑпарнӑ, кӗрпесем ҫине хӑпарнӑ, ҫӑкӑр. Наверное, ҫӑмарта ҫине хӑпарнине вот асӑрханӑ. Пӗр миҫе тенкӗ? Сахӑр 50 тенкӗрен 90 тенкӗ хӑпарнине курнӑччӗ. Кӗрпесем гречка 56 пулнӑччӗ, халь 130 тенкӗ пулнине курнӑччӗ. Хула ҫыннисем хаксене гипермаркетсенче мар, пӗчӗк лавккасенче уйрӑмах ӳснине палӑртаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ тата ытларах хакланасси хӑратать ҫынсене, ҫавӑнпа саппас туянаҫҫӗ. Кунта виҫҫӗре яхӑн тавар социаллӑ пӗлтерӗшлӗ шутланать. Вӗсен яланах судра пулмалла. Тавар пурне те ҫиттӗр тесе пӗр туянакана сахӑрпа хура тула 10 килоран ытларах сутмаҫҫӗ кунта. Унтан эпир тепӗр гипермаркета ҫитрӗмӗр. Вӑл вӑхӑтра унта шӑпах сахӑр йышӑнатчӗҫ. Тавара кунта пӗр кун урлӑ ҫакӑн чухлӗ илсе килеҫҫӗ. Сахӑр пур туянакана та ҫитет, терӗҫ кунта. Паян иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенчи пек дефицит ҫук. Ҫакна Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Халь пӗтӗм ҫимӗҫ ҫителӗклӗ. Ача-пӑча таварӗсем вара сисӗнмелле хакланнӑ. Йытӑ-кушак апачӗшӗн те халь ытларах тӳлеме тивет. Республикӑри Экономика министерстви суту-илӳ вырӑнӗсен ертӳҫисене хаксене ӳстермелле марри пирки асӑрхаттарнӑ. Хальлӗхе монополие хирӗҫ кӗрешекен ведомство йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.